mandithabathe lithuba ndibulise kuleli page lika West Guild SA, ndibulise kuba gqugquzeleli bale nkonzo ngelihle igama lomfeli, umfeli nomvukeli wami uYesu Kristu. Igama lami ke ndinguzingisa wakwaNdamase, ndise Durban Metro kwi district yase Natal Coastal. Ndimenywe ke nguThixo kokubana namhlanje sidibane kunye kuleli page, siva kokuNkulunkulu uthi masibhekise kwelephi icala ukunika imessage yakhe. Ndivumeleni ke phamba siqhubekele phambili okubana silayite likhandlela elikhandlela ke sililayita silikhanyisa njengoko sisazi okokuba sililizwe laseMzantsi sibhekene ne-challenge ye-GBV kwindawo zonke, okubonakala okokubana usathane usindwendwele okokubana simane sibona izinto ezothusayo eziphathelene ne-gender based violence. And therefore kubalulekile okokubana xa kwindibano zonke xa sifumana amathuba sikhalimele okokubana enough it is enough, njengoko sisenza isankxwe sikhalimela kwityala okanye kwicase yomntwana waseMatatiyela uCwecwe. And so akunguye yedwa ke, baninzi nabanye esibabekayo sibasondeza emthandazweni okokuba uThixo abe nabo bona nentsapho zabo. Masivaleni kamehlo ke sikhuleke. Thixo wethu onamandla, yise wethu esenkosi Kristu, sisondela Nkosi phambi kobuso bakho, Thixo wethu olungile. Sibulela Nkosi amathuba, Nkosi okuzuzwa kofefe, Thixo wethu onamandla amakhulu. Silapha ke Nkosi sidibene apha, Thixo wethu kulamazo moya, Thixo wethu ukuzolila, Thixo onamandla amakhulu. Sikhala Nkosi ngoba ilizwe lethu libhedukile, Thixo namandla. Sibona Nkosi amabali, Thixo namandla okudlwengulwa, Thixo namandla kwabantwana nabantu abangosisi ababhinqileyo. Kubonakala Nkosi namandla ngathi yinto yemihla ngemihla. And so vuma Thixo ebusuku nje kokuba Nkosi sikhalimele sisithi lawula Nkosi, kosa ngawo ukonwaba ngeziphithiphithi zethu yonakela imihlaba. Phele lihlelo omnqamlezo siqala ke Nkosi lenkonzo, siqala nawe Thixo wethu namandla. Hamba nathi ke Nkosi ngoba kuba mnandi sakuhamba nawe ukuze singadinwa. NgoKristu Yesu Inkosi yethu, amen. Masithabathe ke isifundo sethu esiza kusichola kwincwadi kaMarko. uMarko sesahluko sesihlanu, chapter 5, ivesi siqala kwivesi yamasumi 21, siphele kwivesi yamasumi 34. Kodwa vumani ngenxa ixesha kokubana ndingayifundi le ncwadi, ndikhuthaze kananjalo kokuba emakhaya ngamaxesha okuthandaza sizifundele le ncwadi. Masivaleni amehlo. Thixo wami lilizwi lakho eli, Thixo wami libafanele abantu bakho, ukuze Thixo wethu baphile badlinze babe nobomi ngalo. Lisikelele ke Nkosi ngoku nangona phakade. Amen. Sidibana bosisi nani bobhuti ngokuhlwa nje
phansi kwetheme esiyibonileyo kwi-posters zethu ebisithi from being a victim to victor with Christ. Sizofunda ke ngokwincwadi kaMarko 5 verse 21 to verse 34. Bantakwethu abathandwa nguThixo, ngitheke andizoyifunda kanjalo ndingezobeka na vesi endinqwenela okubana nihambe nam ngokuhlwa nje. Bantakwethu abathandwa nguThixo, bosisi nani bobhuti, ithi ke xa iqala lencwadi ithi intombi kaYayiro, iphinde ithi xa iqhubeka ithi intombi eyayinethombo legazi. Bantakwethu abathandwa nguThixo, inarrator ke yelibali igqamisa uYayiro nentombi yakhe njengeyona main character kwelibali, izo khankanya intombi eyayinethombo legazi njengecharacter yesibini okanye umlinganiswa wesibini kwelibali. Vumani ke ngenxa wena kulate bazalwane ukuthi singa-arguishi siphikisane ngalonto, kodwa nje sithi from being a victim to victor with Christ. uYayiro kubanina, uYayiro ibiyindoda eyayamaniswa nabaFarisi. Bantakwethu kubonakala okokuba ibiyindoda ebiphansi kolawulo yongamele kwisinagogo, kwindibanisela yabaFarisi nabaSadusi. Kwangela xesha uthi umbhali yayongamele kwisinagogo. If sizawukhumbula okokuba amadoda ayekhokhela ngela xesha kwakungamadoda andlongondlongo, kungamadoda anenhliziyo ezimbi nezibukhuni. Ubona okokuba kubalulekile kubo xa bezawuprova amandla olawulo okokuba baphathe gadalala abanye abantu. Loo nto yayenza okokuba ulawulo lwabo lubone njengolawulo oluluqiniba. Ithetha okokuba babonakale bezinkokheli ezinamava nenkokheli ezistrong. Ukungcungcuthekisa abantu kubo yayiyinto eyayibanyusela amagama abo njengenkokheli zangela xesha. Sidibana apha sixelelwa ngoYayiro nentombi yakhe, kodwa oyena mntu endinqwenela okokuba sincedisane kuye ukumkhangela yintombi enethombo legazi. Uthi omnye umbhali ebenike ndamfunda le ntombi ebeyinethombo legazi iqapheleke kwisinagogo. Xa imali ingena iphuma izonqula uThixo wayo. Bantakwethu abathandwa nguThixo, kwaye kwaqapheleka okokuba impilo yayo ithiwe mbende ngumopho okanye lithombo legazi. Bantakwethu abathandwa nguThixo, kwavuka isandle kwindlu yesinagogo ngenxa yale ntombi ngoba inomopho okanye inethombo legazi. Kwanyanzeleka okokuba uYayiro njengendoda eyongamele
isinagogo ithathe isigqibo uthi umbhali yathi kayisithathe isigqibo yafikelela kwinto ethi umfazi lo okanye umuntu ongumama lo makaphume kwisinagogo akwanele ukumkhipha kwisinagogo kodwa wamdulula wamkhuphela nakwi-community ngoba inkolelo yela xesha yayithi umuntu onomopho okanye onethombo legazi ngumuntu ongalunganga ongahlambulukanga omdaka and therefore babona kubalulekile okokuba bamsuse kwi-community bamplace in a place of isolation bamplace in a place of brokenness bamplace in a place of rejection ngoba enethombo legazi bantakwethu abathandwa nguThixo from being a victim to victor with Christ bantakwethu ngoba besinexesha besiza kwesithi ungazijongeli phansi inyembezi zomuntu ongumama ungazijongeli phansi inyembezi of a praying woman bantakwethu abathandwa nguThixo naxa nje umbhali engasixeleli iminyaka yalo mama kodwa kuyabonakala ngoba noba wayinayo ifamily but she was not allowed to come near the family yakhe ngenxa yokuba wayinethombo legazi bantakwethu abathandwa nguThixo uzibona kwi-place of isolation ngesigqibo somuntu ongutata uYayiro bantakwethu abathandwa nguThixo uthi umbhali wahlala isolated bantakwethu ndicela ke sibuye umva kancane kwenzela ngoba sizawuhambisana Khamedeke efuna ukuthandaza uthi umbhali ngelixesha lomama ephuma eflathela to the place of loneliness uthi umbhali uYayiro nonkosikazi wakhe babelindele umntwana ozawuzalwa bantakwethu abathandwa nguThixo okoba besinethuba besizawuthi qaphela into yenza emntwini kaThixo ngoba ingomsawulazi bantakwethu abathandwa nguThixo uthi umbhali kwathi kanti emveni koko ngelixesha lamama ethandaza yedwa kwindawo abekwe kuyo yedwa uthi umbhali uzawubeleka umfazi kaYayiro kanti xa ebeleka uzawubeleka umntwana one-condition engaqhelekanga bantakwethu ethandwa nguThixo bosisi nani bobhuti wazalwa lo mntwana kanti ekuzalweni kwakhe une-condition ebangela okokuba angaphili kakuhle bantakwethu she was not paralyzed ubengakhubuzekanga ngoba umuntu okhubazekile uphila ne-condition without pains kodwa lo mntwana kuyavakala okokuba ube nesigulo esibangela inhlungu ngamaxesha bantakwethu ndithi kuni vumani sihambe kunye bantakwethu abathandwa nguThixo uthi umbhali okanye zithi scholars uYayiro tried by all means okokuba ifihle imeko yomntwana wakhe ngoba ube inkokheli kunjalo nje ubechasene noKristu nezenzo zakhe bantakwethu kwakubalulekile okokuba angade aqubude aveze okokuba uyakholelwa uYesu Kristu and so uYayiro bantakwethu i-advantage yakhe unlike this woman it is that the problem yakhe was only known by his family unlike the woman because the problem yakhe yayibonwa lilizwe bantakwethu hence it was very easy for a man to chase a sick woman out of the synagogue.
synagogue. Bantakwethu, from being a victim to victor with Christ. Bantakwethu, abathandwa nguThixo, uthi umbhali wahlala baqhubeka sizodibana kwelibali sokubalwa i-12 years yenzeka lento. Bantakwethu, abathandwa nguThixo, it means that uYairo lived impilo yomntwana ongaphilanga ekhaya for 12 years. Bantakwethu, xa ise-ofisini kwindawo yokuphangela aphakame amise status sakhe, kodwa xa ibuya ekhaya ubuya umntwana uyalila ngenxa yenhlungu yokungaphili kwakhe. Bantakwethu, from being a victim to victor with Christ. Luthi uqikelelo lwami njengomshumayeli. Bantakwethu, ngeli xesha lamama ekhutshwapha ekwisinagogo esiwa kulaa ndawo eyintlango. Bantakwethu, uThixo waveza umntwana ogula nesifo esinganyangekiyo phakathi kwekhaya. And so uYairo thought he was getting rid of the problem, and yet the problem yavuka ekhaya. Bantakwethu, abathandwa nguThixo, sisters and brothers ezikule ndawo, uthi umbhali nasidibana nelibali kusemveni kweminyaka iminyaka eyi-12 yenzekayo. Bantakwethu, wafikelela kulaa nto yanceda uNicodemus. Bantakwethu, okokuba akhangela uYesu apho engakhona, ongathi kuvuka la mazwi athi ndifuneni ndisenokufunyana. Bantakwethu, uthi umbhali wazincama uYairo. Ndicela okokuba ningalibali kulaa mama okanye kulaa sisi ophaya kulaa ndawo yabantu aba-rejected ngenxa yoba ene-condition yokuba ungumama onesifo somopho. Bantakwethu, uthi umbhali apha ngakwisinagogo uYairo wazama ukuzibamba, and he had to make a plan, and the plan yakhe yayikuba akhethe phakathi kwesikhundla sokukhokhela kwisinagogo okanye phakathi kokuphila komntwana wakhe. Bantakwethu, uthi umbhali he decided okokuba akathi uvuma la vesi yavunywayo ngunyana wolahleko esithi ndiyakusuka ndiye kubawo, ndithi kubawo ndonile ngakulo izulu nasebusweni bakho, andisafanele okokubuzwa ngokuba ndingunyana wakho. Bantakwethu, abathandwa nguThixo, uthi umbhali waya kuYesu xa izawugqitha uYesu wawe ezinyaweni zakhe esithi, Yesu, umntana wam uyagula. Bantakwethu, ndicela okokuba ningashiyeki, kukho laa mama ophaya. Bantakwethu, ophaya ngenxa yesandla sikaYairo. Bantakwethu, kukho laa mama ohleli yedwa, obhuqwabhuqwa zintlungu ngenxa yesigqibo sikaYairo. From being a victim to victor with Christ. Bantakwethu, ngeli xesha uYesu esimapha paying attention kuYairo, kanti la mama okanye la sisi uyabona. Bantakwethu, xa uYesu esithi kuYairo makakhokhele indlela kuyiwa kaYairo kuyophilisa umntwana ogulayo. Rhamente ethandwa nguThixo, uthi umbhali yasuka le ntombi kulaa ndawo beyihleli kuyo yancambaza, ithi mandingasali ndingenamncedi, ndonzela uncedo ngokuhlala nam. Bantakwethu, uthi umbhali yalandela
ngelixesha kusenziwa iconvoy uYayiro namadoda amakhulu noYesu nabafundi bakaYesu kuphekwa kwaYayiro. Uthi umbhali wasuka lo mama walandela ngasemva bantakwethu ongathi uvuma lengoma ethi kudala Nkosi ndizizama bantakwethu walandela. Uthi umbhali wathi kufika ngasemva kwengubo kaYesu wathinta umqukumbelo wengubo kaYesu. And listen to this bantakwethu, please note this. Okokuba uYesu wayibheke kwindlela eya kwaYayiro bantakwethu. uYayiro owachasa this woman that ebonakala namhlanje ithinta umqukumbelo kaYesu. But listen to this. Uthi umbhali wathi abuthinta umqukumbelo kaYesu. WemuYesu bantakwethu, WemuYesu, WemuYesu waphosa uYesu bantakwethu, wajika ubuso bakhe wakhangela le ntombi bantakwethu esithi kukho ndixhukumisileyo bantakwethu. Wathi xa imjonga wafumanisa ukholo olungummangaliso kulo mama. Vumani xa ndithi uYesu delayed i-program yakhe by paying attention kulo mama, the one who was rejected. Bantakwethu abathandwa nguThixo, ngoba uYesu uyathanda okokuba aba bantu sibacekisileyo uYesu abaphakamise, aba bantu sibajongela phansi njengamanini elilizwe. Yes, imini apho uYesu ezawuprioritize bona abo madoda amaninzi elilizwe. Bantakwethu abathandwa nguThixo, uthi umbhali Jesus delivered healing kulo mama esithi ukholo lwakho likusindisile. Bantakwethu naxa nje lo mama wayerejectwe nguYayiro indoda kwisinagogo, namhlanje ureceivewa ngumaxhoba yakhawuleza. Bantakwethu okoba besinexesha bendizathi abantu abangomama bantakwethu ningalili kwabantu abangenathemba xa ilizwe linikhahlela phansi, xa ilizwe linirejecta. Liyezi ixesha lokukhululwa kwenu, iyezi imini kaYesu apho uYesu azawunilanda kwindawo enibekwe kuzo lilizwe linikhahlelela phansi, kodwa uYesu aniprioritize. Aqale ngani bantakwethu? Ndicela ukuba ke sinote this bantakwethu, sibheke emadolweni. Uthi umbhali uYayiro, he was powerless. He was powerless. He could not stop Jesus. Okokuthi uYesu athi Yesu qala ngomntana wam qala, ngoba it was not about him, it was about the healing uThixo wayizayizisa phakathi kwabo bobabili. Bantakwethu ikhona ngoma esasiyivuma sisakhula sithi uYesa yena akabizwa lo ungumsindisi. Bantakwethu uthi umbhali he was frustrated. Akumbona uYesu ejika ubuso bakhe ephosa indlela ebheka kwakhe uYayiro. uYayiro was frustrated because wayipanika okokuba umntwana wakhe uzawubhubha. Bantakwethu abathandwa nguThixo, from being a victim to victor with Christ, ithi le ntokazi yakuphiliswa angathi ndiyayibona ilandela ngendumiso. Bantakwethu abathandwa nguThixo, ndicela ukuba siqaphele lento okokuba ophansi
obekwa lilizwe phansi uyawasukuma kule ndawo bokuthiwa she will never make it. Wasukuma waphakamisa ubuso bakhe wayibona imvana kaThixo ethwala isuse izono zelizwe wathi uYayiro indoda ebeyinesitatus indoda ebeyiphakeme yasuka kwindawo yokuphakama wehlele ezantsi and bobabini the enemy yalo mama nalo mama badityaniswa sisithebe sofefe banta kwethu ongathi kuthethwa lalizwi elithi ubabalo lom lunanele banta kwethu there was no chance okokuba bakhumbuzane iziphoso zangezolo ngoba bababini babezawuzuza ufefe lukaThixo banta kwethu abathandwa nguThixo. And this woman namhlanje uyaphiliswa, and this woman namhlanje she has been restored, and from today she's able to run phakathi kwe-community, and from today she's able to reunite nefamily yakhe banta kwethu ngoba banta kwethu uYesu kakade uzawukhangela azovuselela aba bantu okuthiwa ba-rejected kweli lizwe. uYesu ongathi uvuma la vesi yavunywayo kwincwadi kaJeremiya esithi I will restore your health and heal your wounds. Uselelonto banta kwethu. And this woman namhlanje uhamba exhuma because usuka uba arejectwe azibone i-victim ngenxa yokuba enesifo naye angazimemelanga kuso banta kwethu. Kodwa kunoba ilizwe lisympathize naye but ilizwe decided to reject lo mama, kodwa namhlanje uyafika uYesu restores this woman. Banta kwethu basibheka emadolweni masikhawulise le ndawo eshiyekileyo sizawuthandaza banta kwethu. Uthi umbhali ngelixesha uYesu ebhizi nale ntombi ephilisa intombi enethombo legazi kwafika izigidimi ezithi kuYesu, in fact zithi kuYayiro umntwana selendulukile. In other words, don't bother going kwaYayiro because umntwana lo useshonile okanye usebhubhile. Banta kwethu abathandwa nguThixo weza uYayiro kuYesu esethi Yesu noba ungathetha ngelizwi uzawuphila hleza phila umntwana. Wathi uYesu masiyapho elele khona. Banta kwethu abathandwa nguThixo xa benduluka bezawungena kwaYayiro bafika amasikhosikazi selethwala izandla entloko elilela umntwana oshonileyo. Banta kwethu if uYesu akubona uthi uYesu akafanga kodwa ulele banta kwethu ngoba sometimes ezi problems esizibona zi-impossible kuThixo kanti uThixo uzibona njengento encinci azakuyilungisa ngexesha lakhe. Sizawuthandaza banta kwethu. Uthi umbhali waya egumbini owayelele kulo banta kwethu. Uthi umbhali wafike wamemeza esithi Talitha kum banta kwethu. Ithetha kokuba ntombazanyana vuka banta kwethu. Uthi umbhali yasuka kwangelo xesha intombazane yathimla kwakwabini kwakathathu yawavula amehlo banta kwethu. Imessage endinqwenela okokuba banta kwethu okokuba siyibambe yokuba sathi okokuba noba umntu oyindoda angabone nepower over umuntu ongumama banta kwethu. God cares
and uThixo uyakhathala uyabathanda abantu abangamanina bantakwethu noba thina ipower yethu singayi-exercise ngokokuba si-isolate abantu abangomanina ebomini siphila kubo kodwa izulu liyabaprioritize iyo loo nto umuntu owazuza usindiso was that woman who was rejected, was that woman who was sent out by Yayiro, was that woman who was rejected and placed in isolation by ipower kaYayiro. Kodwa namhlanje uThixo uveza ummangaliso uqala ngoba uThixo une-tendency yokuqala ngasemva xa isiya phambili bantakwethu uYesu akaqali phambili yiloo nto athi umbhali abaziphakamisayo bazawuthoxwa kodwa abazithobayo bazawuphakanyiswa ngoba uThixo uyathanda ukuqala ngaba bantu abathokiweyo bantakwethu. And this woman, she has a story to tell because ubomi bakhe has been restored and now she can be a normal person again. Ndifuna ukuthi bantu abangomama inhlungweni kuyo iyabonwa nguThixo, inyembezi zenu uYesu uyazibona ngexesha elifanelekileyo uzawufika nosule and aliphilise and restore you back to society. Bantakwethu abathandwa nguThixo, uThixo ke makanisikelele ngoko nangonaphakade. Amen. Masithandazeni egameni loyisenelo nyana siyabulela Nkosi nasegameni likaMoya Engcwele. Wena Nkosi uphakeme Thixo wethu namandla ebusuku. Thixo wethu siyabulela Thixo namandla amakhulu okokuba Thixo ilizwi lakho Thixo namandla uthethe ngalo usaliva Thixo namandla amakhulu. Sicela ke Thixo ngoba ubusuku Thixo wethu ufikelele Nkosi nakulaa muntu ongumama ozibona Nkosi rejectiwe ngenxa yoba Nkosi ene-condition okanye Nkosi enesifo esingaqondwayo lilizwe. Thixo wethu namandla kukho laa mama Thixo namandla amakhulu okuthe Nkosi izinto zihamba kakuhle emtshatweni wakhe. Thixo namandla amakhulu kuthe kwakuvela okokuba Nkosi unesifo, isifo esinganyangekiyo. Thixo batshintsha ubomi bakhe. Thixo namandla ifamily yamrejecta. Thixo namandla amakhulu kukho laa mama Thixo obethe sasanda ukutshata wadiscoverisha okokuba sozabe nabantwana and yonke loo nto yatshintsha ubumnandi bomtshato. Thixo wethu namandla kukho laa mntwana Thixo namandla othe seze kakuhle elizweni. Thixo namandla wavuka Nkosi zizifo zeli lizwe. Thixo namandla uzibona Nkosi ediscriminatwa, uzibona Thixo namandla rejectwa Nkosi yi-community. Thixo namandla amakhulu vuma Thixo ngoba ubusuku ndibasondeze kuwe phela lihlo lomnqamlezo. Ndisithi Thixo wethu bona Nkosi izicaka zakho uzikhuthaze sonke zide ziwathethe namhlanje amazwi akho sonke. Thixo wethu namandla ubone Nkosi insizi zabo. Thixo wethu ubaphilise Thixo namandla. Move them from indawo Thixo namandla abazibona bengamaxhoba ubasondeze kuwe and so Thixo namandla bazibone bengabonqobileyo. Thixo wethu namandla bengabo Nkosi aboyisileyo egameni lakho. In Jesus' name we pray manje naphakade. Amen. Enkosi ke bazalwane uThixo makabe nani.